Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 26 tarík Septembor 2025, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri Rohingya koumi hóbor. Foila hóbor óilde, fottí zon maincólla wokto bodole, mouka zorur ebbar aiyé. Zodi tuáñlla behétor wokto aiccé dé óile, tuñí ar zonoré endilla zulum, endilla perecani, endilla dúka ilzam nodo, ziyán tuñí bordac gorí nofaró, yían ar zonoré yó noiddo. Motolob, duniyar mazé fottí ekkán ciz nokol gorí fare, mogor akhlak, leheja, elóm, bála bortau iín honóto mazé nokol gorí nofare. Ei ciz iínor uore zeto dhilla dikawa banouthi goríbou goróggoi, hómaka eddin asól sóiyi sóbut ói zagói. Hétolla Islame cíkaiyé dé, ar zonor kamiyabi yián tuáñr nakamiyabir sóbob noó, hómaha tuáñlla yó zorur eddin wokto aibóu. Ehón Rohingya koumor somajor mazé endilla ekkán mahól boni giyé goi dé, nizor nizor asóli kirdar, asóli pehcán yiánoré cufaibólla bóliyaré fottí ekkán ciz banouthir mazé aigiyé goi. Motolob, sukor hákikot óilde dekón, fottí ekkán ciz suke deké dé, mogor sukor mazé zodi ekkán sáta foijjé dé óile suke híyan nodeké. Rohingya hotár bosonot hoóde, nizor sukot hál foille nize nodeké. Yá yó Rohingya koumor bútore endilla ekkán mahól boni giyé goi dé, fottí zone sirif ar zonor aiboré, ar zonor komzuriré deké dé, nizor aiboré, nizor komzuriré honikké dekíbolla kucíc nogorér. Ziyánor zoriya fura Rohingya koumor hálot ehón endilla óigiyé goi dé, honikké zodi tuáñlloi honó mukabelat nofaredde óile, híbaye lasottú goríbou dé tuáñr aiboré, tuáñr gibotoré tuaiyaré ar zonor muúntu boyan gorí, ar zonor dilor mazé tuáñlla bóliyaré noforot foida goríbolla bóliyaré kucíc ókkol goré. Yián hítarar ahéri pawar estemal goríbou dé. Tamam Rohingya bái boin beggúlunor muúntu aijja doccán hotá cíkibolla bóliyaré 10 bosór mehénnot gorá foijjé. E doccán hotá íinoré 10 minitot onorár muúntu boyan gorír. Foila ek lombor, sirif báfi faille kessú noó, gorí faille kessú óde. Dui lombor, ziyán tuáñr híssa asé, tuáñr hók híyan, híyan honikkoré nodibá. Zodi diyó dé óile híyan tuáñr notákibou ar. Perecanir zoriya tuáñr moksódoré, tuáñr sóucoré honóttor mazé dobai nofélaibá, bolke kontrol goríba dé. Fottí hotát fottí hamor mazé nizam mari cúp gorí tágon behétor, mogor tái tái hodún hotát hodún hamor mazé awaz tulon beci zoruri. Golot hotát golot hamor mazé nizam mari tágon, golot ham golot hotáre modot gorédde, soport gorédde híyanor borabor. Só lombor, honókkán hamor mazé tuáñr moksódor mazé fél zaibá dé, yíanoré honóttot nodhoraibá. Kiyólla 99% maincóttu yad ó notáibou dé, tuñí hoóñtte halloi uçók boçók accíla. Tuáñr ziín hás apna asé, híinottú yó monot notákibou, híin ó 99%or bútore góli zaibogói. Háñt lombor, sócal midiya ehón solodde douror mazé WhatsApp, YouTube, Facebook, Twitter iín hóraf noó, motolob, bolke híinoré estemal goróiya maincé bura edde bálat, gom edde hórafor mazé niza dé. Ehónor douror mazé fottí zonor átor mazé mobail, fottí zon reportar boni giyé goi. Maincór aib, maincór komzuri tuai tuaiyaré ehón nius ókkol, hóbor ókkol banadde, ehón dour ibá héndilla. No lombor, tuáñttu zodi honikkór hotá fosón nolagedde óile, motolob uán noó dé ki híbaye hotá hoói nozane, yíanolla fosón nolagedde, héndilla noó. Bos, tuáñr dilor mazé híballa ekkán noforot asé dé yíanolla bóliyaré híbar hotáre fosón nolagedde. 10 nombor, honikké eddin ekbar tuáñlloi muhábbotor sáñte hotá hoiyé bóliyaré tuñí húd nizoré nize híyan loi fool ói nozaiyó goi. E doccán hotá iín fúnti yó asán, yad goittí yó asán, ar thaimó hom lage. Mogor e doccán hotá iínor hákikot asól, motolob, buzónot aití takriban 10 bosór laiggé. Hétolla hás gorí tamám Rohingya bái boináin uggúa koumolla, uggúa somajolla zorur uggúa lidar rahábar lage, híba bafor dorozar mazé. Zendilla tuáñre tuáñr bafe beggúlun di no fare ziín ziín tuñí soór, mogor tuáñr bafe tuáñre zorur uín diyé ze duggún tuáñr bafottú asé. Forók óiye dé yián, héndilla ódede uggúa koumor kaid, lidar, zibá lif goré, zibá rahábar bone, zibáye rasta dahá, híbar motolob héndilla. Zendilla 9 Októbor 2016 mazé Rohingya koumor bútore uggúa acanokot kaid rahábar lidar aiccé, zibár nam janab Abu Ammar Jununi, híbaye yó onora añára Rohingya zatiye ziín ziín sair íin ín beggúlun di no faillé yó, mogor híbattú zedún asé edún beggúlun di felaiyé Rohingya koumolla. Zendilla duk, tokolif, perecani boyan gorónnan híyan ekkán tokolif, zendilla ehón onora añára Rohingya koumor bútore óiye. Hétolla ehón, ehónor douror mazé Rohingya koumor bútore hók adde batel, sóiyi adde golot fehcán gorí faittí, siní faittí kafí muckil ói giyói. Kiyólla batel endilla cáñza mazé ere bateli gorédde, ar nahók endilla háñza mazé ere Rohingya koumor somajor mazé ehón ze hálot ókkol ór, ziín niyolodde asé híinoré biccác nogoríbolla honó uggúa manúic mojbur noói notákibou. Héndilla háñzai soón gorí biccác di endilla hodún hálot foida gorér, ziín duniyar mazé ekkán hotá hoó, hók hotáre soón gorí biccác diya noforé. Sirif hoilé ói zagói, soón gorí ziyán hoibóu buzíle bade foóila yían golot, yían sóiyi noó. Yárfore aró ekkán bicí boro woid asé dé Islamor mazé, ze manúiccúaye bicí soón goríbou fottí hotár matá matá, manúic íba munafekor alamotor bútottu. Hétolla ehón Rohingya koumor bútore endilla ekkán nuwa hálot, nuwa mahól foida óiye dé, ziyánot soón gorá noforér, híyano soón gorí biccác der, ziyánoré maincór muúntu dahá noforér, boyan gorá noforér, yíanor yó dahái boyan goríyaré maincóre ar dhilla ar dhilla hálotot félai der. Ehón Rohingya koumor social media somaj endilla ói giyé goi dé, sirif fothú maj, fothú somaj, fothú adde bidiyur uore ói giyé goi, midiya, social midiyar uore ói giyé goi. Hákikotot zendilla óibo goi, saití, dekítí, fúintí moza aiccé dé óile yían kafí, yáttu aró behétor ar kessú nái, hén hoi nizoré nize ar zonor moksodor mazé fírir mazé besa zargói, honó woja sára. Ehón Rohingya koumor hálot héndilla ói giyé goi. Yárbaade tamám Rohingya bái boináin beggúlolla ekkán zoruri mesej. Yían óiye dé, e bosór 2025ot UN General Assembly 80 baror soledde híba aijja hoeddin lóti óiye cúru óiye Amerika New Yorkor mazé. Rohingyar mutallek e General Assemblyr mazé e bosór endilla ekkán program accíl, ziyánor mazé Rohingyaye Rohingyar hotá hoibólla bóliyaré Bangladecór gormentor torfóttu bicí bicí entizam goijjé, kucíc goijjé. Yárfore yó last thaim aái baade hítarar kucíc mehénnotoré kobul nógoré, ziín hás gorí UNHCR, UN ar héndilla international levelor mazé Rohingyar zimma asé dé organization ókkol hítara yíanolla bóliyaré aiyédde háilla Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé uggúa peaceful, cántir saáte gathering goríyaré manúic ókkolé nizor raiyoré zahér goríbou, ziín Rohingya ókkolóttu ehón ehón UN General Assemblyr mazé hotá hoibár zorurot accíl dé híin kiyólla ói nofaredde, ar mesejor zoriya ar e gathering manúic ókkol dol óiyaré nizor raiyoré pec goríbou dé, ibáre zoldi ehóno thaim asé, UN General Assembly aró bicí din lóti asé, ehóno Bangladecór delegation, yárfore UN General Assemblyr mazé mustokil Rohingyalla bóliyaré ibin ókkol óibo dé, íinor mazé yó mehénnot gorí, hodún kucíc gorí ham gorédde asé, tarálla yó behétor óibolla, ar fura duniyar muúntu ehón ehón Rohingyar issue ar Rohingyar ziyán perecani musibot ar kotole am genocide asé, yíanoré yó duniyar high levelot aibólla bóliyaré fottí uggúa Rohingya bái boináin sirif Bangladecót noó, fura duniyar mazé asé dé beggúlune nizor nizor kucícoré aiyédde háilla 27 tarikor din online social mediar zoriya zahér gorónnan beci foroz óiye. Buzóiya fúnoiya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.